Mae dros 21,000 o lywodraethwyr ysgol yn gwirfoddoli ledled Cymru. Felly dyma'r grŵp mwyaf o wirfoddolwyr yn y wlad. Mae llawer o bobl yn dychmygu nad yn nhw'n gymwys neu'n aros ganddyn nhw ddim byd i'w gynnig fel llywodraethwr ysgol, ond cam syniad yw hynny. Y prif fain prawf yw bod rhaid i chi fod dros 18 oed, ond ys dim rhaid i chi fod yn riant hyd yn oed. Dyna pam mae llywodraethwr yn gallu dod o bob maes. Union gydbwysedd hwn o wybodaeth a phrofiad sy'n cynnig yr arweinyddiaeth fwyaf effeithiol i'n hysgolion ni. Wedi dweud hynny, mae ychydig o bethau am mae cyrff llywodraethu'n chwilio amdanyn nhw mewn darpar lywodraethwr ysgol. Yn gyntaf, does dim rhaid i chi fod deall y system addysg. Y nodwedd bwysicaf yw'r diddordeb a'r awydd i helpu pobl ifanc i gael y safon addysg orau posibl. Mae ysgolion yn chwilio am wirfoddolwyr sydd â phob math o brofiadau bywyd, ond efallai bydd rhai'n chwilio am bobl sydd â sgiliau neu wybodaeth broffesiynol benodol mwyn ychwanegu gwerth at eu cyrff llywodraethu. Gall hyn gynnwys pethau fel cyllid, gwybodaeth gyfreithiol neu adnoddau dynol. Hefyd, mae gofyn i gyrff llywodraethu fod â sgiliau fel nagodi a chydweithio sy'n hanfodol i'r rôl. Mae'n bwysig bod yr amser ar gael gennych chi i ymrwymo i'r swydd. Dim ond os ydych chi yno, yn yr ystafell yn gallu cyfrannu a gallwch chi fod yn llywodraethwr ysgol effeithiol. Wy'n credu mae'r prif beth sydd ei angen yw brwdfrydedd. Mae angen diddordeb ym mhob agwedd ar waith yr ysgol, a mae angen i chi fod yn frwd dros helpu'r ysgol i ddatblygu. Dwi hefyd yn credu bod hi'n bwysig eich bod chi'n chwilfrydig, bod chi eisiau gwybod beth sy'n digwydd, oherwydd yn y pen draw bydd hynny'n helpu'r ysgol ac yn helpu chi fel llywodraethwr i weithio gyda'r ysgol. Dwi'n meddwl bod e'n bwysig bod gan lywodraethwyr ddiddordeb yn y system addysg a'r effaith gadarnhaol mae'r system addysg yn gallu cael ar fywydau pobl ifanc. Dwi'n meddwl hefyd bod e'n bwysig bod gyda nhw empathi. Mae yna gyfle i gael empathi gyda'r system addysg a'r heriau cyfredol ac hefyd y cyfleoedd cyfredol wrth i ni fynd i gyfnod cyffrous iawn i addysg yn Nghymru. Yn y fideo nesaf, byddwn ni'n edrych ar rai o fanteision dod yn llywodraethwr ysgol, i chi ac i'r ysgol. Hefyd, cewch rhagor o wybodaeth ar dudalennau llywodraethwr ysgol mewn rwyd y staff.